Buset, anak muda. Nongkrong begini-begini aja. Ya. Kagak dijajan-jajannya. Jajan apa, Le? Tanggal tua, Mang. Buset, Bang, Bang. Tanggal tua mulu. Orang kerja juga ada masanya, Mang. Ya bukan begitu, Bang. Sebagai anak muda mah harus ada pergerakannya ini. Lah masa kita nongkrong kagak ada apa-apanya. Ya bukan begitu. Ini lagi gua aja diliatin, emang gua apaan, lu liatin aja. Lagi lu ngomong mulu, Man. Ya bukan begitu, Bang. Harus ada nongkrong tuh harus ada ya seenggaknya kopi apa cemilan kan mantep. Ini mah begini doang kita pelanga, pelongo. Lu lah beli, gua mulu diandelin, tentang gua kerja. Bang. Masa begitu? Panggil baba aja lu sama gua. Ya, emang lu mau? Cocok, Man, ya cocok. Mbak. Buset. Masa anak gua buang grijli. Beli apaan ke sono? Ada duit gua. Ini oleh nih. Parah banget kalau ada duit lu. Jeki-jeki aja nyu pakai nasi. Mana enak, Le. Assalamualaikum. Tiknya. Salam. Lah lu sih. Set. Itu makan nih. Wih, Widih. Pegang, pegang. Buka, buka. Apaan nih? Apaan mantep ini? juga lu. Ini namanya ngemil dulu yuk. Wih. Sendok gurih. Yang bener lu. Gua tadi mesen. Waduh, Iya. waduh. Ini sendoknya ini. Iya, buka coba buka. Mantep banget ini cilok kayaknya. Oh, gua beli kebanyakan ini kayaknya ya. Udah no Udah, buat Bang. kameramen ya, Bang ya. Mau kan lu, Bang? Set, mantep nih. Waduh, ini cilok-cilok toteng. Ngemil dulu yuk. Waduh. Dari ngemil dulu ya. Iya. Kalau Iya, kamu suka, jangan lupa buat order aku lagi ya. Aku tunggu loh kabar dari kamu. Waduh, kemasannya juga menarik banget ini. Iya. Gurih. Iya. Nih coba tes. Waduh, oh, mantep banget. Gue cobain dulu nih ya. Wah, boleh, Ya, Man, sit ya. boleh. Iya, makan, Man. Waduh. Lagi mana, Man? Buset, ini cilok mantep banget. Rasanya? Pedas, gurih. Wah, ini cocok banget kalau yang orang doyan pedas nih. Bener-bener ini mah. Namanya juga cilok-cilok tocoy. Buset. Mhm. Aduh. Dapat banget ini. Pedesan nampol kagak, Man? Wah, nampol banget kayak digamparin mantan. Buset. Mantan lu Mike Tyson kali. Mantep banget ini cilok. Gurih, pedes. Gua mau nyobain lah. Pakai nasi enak kali. Buset. Apa juga pakai nasi enak, Man, lu mah. Waduh, Ya, udah, waduh. makan, makan, makan. Wah. Dah, Makan ya. sambil kita makan, jangan lupa saksikan City Part 3 akan Oke, tayang sesaat ya. lagi, oke? Nih, dikit lagi nih, dikit lagi nih. Duh, lama amat ini oleh. Duh, WA belum balas-balas ini. Cek mana kali ya? Lama banget ini gua udah nungguin dia. Le, ole. Set. Lama banget ya si ole. Mana kali bocah beli selendang mayang? Teng, selendang mayang nih, Teng. Mau kagak lu? Mau lah. Tapi ngomong-ngomong lu ngapa beli 3, Le? Ini namanya dawet BG, Teng, bukan selendang mayang. Oh iya, darawet. Iya, Ya, darawet. Ini satu buat kameramen. Ini Bang ya, gua taruh sini ya. Ntar lu ambil dewek. Teng. Ada apa emang? Bener gua ada perlu sama lu. Gua mau curhat nih. Tahan dulu, Le. Kita nikmatin dulu dawetnya. Mandrai. Cis dulu dong. Nikmat banget ini. Seger banget, seger. Buatan siapa kali? Ah udah kayak kobokan raja. Seger banget. Makanya. Jadi lu pengen curhat apaan tadi? Teng, rahasia terbesar gua selama gua hidup di Bima Galaksi bumi ini. Emang lu sebenarnya mau cerita apaan sih, Le? Rahasia-rahasia. Cerita apaan? Udah slow aja sama gua mah. Lu curhat sama gua, sama aja lu curhat sama Mama Dede. Udah slow aja. Jadi begini nih. Lu jelek Gimana? banget sih, kagak bercanda. Ah, Jadi lu. begini. Sebenarnya gua demen BG sama Siti. Tapi gua kagak berani. Lah emang apa? Udah gitu nih ya. Iman aja ditolak mentah-mentah. Basit dapet sih tapi tahu sendiri dia playboy. Si Basit. Iya. Iya. Wah, parah emang dia Dokoh playboy. banget dokoh sama cewek cakep. Makanya emang bocah parah banget itu, Le. Makanya. Siapa aja ya dianuin sama dia? Makanya siapa baik, baik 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 dulu. Lah ngapa gua? Adek cewek. Adek gua masih kecil, nggak bakal dia mah. Kalau Iman kerjaannya kagak semenggah. Ngapa emang? Ya kerja kesini ke situ serabutan, kagak dapet dapet. Bisa belangsak hidupnya. Siti kalau sama Iman mah. Kasian juga sih, Le ya. Kasian lah. Iya. Jadi Kemudian sama gua nih. Ganteng kurang. Kaya Kurang. Kagak. Kurang apaan lagi gua, Neng? Coba. Iya. Yaudah ya besok. Terus gimana? Besok lu bilangin ke Siti. Oleh lope-lope sarangeo Siti. Gimana kalau lu nitip surat aja, Le? Ah, ya ntar gua bikin ya. Ya, lu bikin surat, ntar lu titipin gua. Yaudah. Ntar gua kasih ke Siti. Ah, itu baru namanya CS gua. Oh. Udah, Le, kita habisin nih. Yaudah, Nyok. Terawetnya. Kasihan abangnya nungguin tuh. Cuman ada betul ini anak ini di sini. Set, Masya Allah. Santai. Woi, apa lu? Woi. Lu apa? Ini motor PLP emang. Mau banduk, nyeluduk. Tapi emang kagak ada remnya? Kagak ada. Oh. Murah ini mah harganya. Iya. Kagak ada remnya mah. Motor kan motor gua. Keren tapi. Klasik banget ini motor. Masuk. Lengkap ini. Kagak, bodong. Bodong orang sono. Iya. Si bodong. Hah. Kita juga masih bisa jalan mah. Alhamdulillah, Bet. Namanya kita anak muda mah belum punya. Dulu dah. Terus urusan lu bagaimana ini yang motor Bang Haji? Lu bukan beli motor Bang Haji pakai duit gua dulu minjem. Bagaimana ini? Motor lu baru, cuman utang lu belum dibayar. Bagaimana ada urusan ini? Bang, masih goyang aja kayak pun kapuk. Slow aja, Pak. Main sama gue mah. Set, ini motor soalnya gue beli murah. Iya enggak? Motor Bang Haji gue balikin lagi ke dia. Jadi kan gue masih ada sisanya tuh. Mantep. Motor murah, duit punya. Mantep dah. Emang rezeki mah kagak kemana. Sebagai anak muda mah kan kita harus punya-punya juga nih barang-barang klasik begini. Set. Kok kemarin kan motor kagak ada larinya itu. Sama orang jalan juga kalah mulu. Ini mah kan bisa, ibaratnya masih bisa ngebut-ngebut juga ini mah. Iya dah, percaya dah gua sama lu. Saking aja lu teman dari SD. Tapi dari gelagat-gelagatnya udah mesem-mesem aja lu. Emang udah gak galau lu? Buset deh. Bet, abet. Masa kita sebagai anak muda galau terus? Selalu merenungi kesedihan kita. Set, kagak ada semangat anak mudanya begitu mah. Untuk apa kita menangisi yang sudah pergi? Untuk apa kita menyesali semua yang sudah musnah? Lebih baik kita maju ke depan. Ya enggak? Fokus untuk laler lagi sih, gue lagi ngomong. Fokus untuk masa depan kita yang lebih baik. Set. Untuk apa coba kita? Yah, lu mah kalau dibilangin begitu mulu anak muda. Set. Hati gue mah udah kuat, men. Lah Umar, tenang-tenang aja kawan. Slow aja, Bet. Ya ilah, masih begitu aja main sama gua. Hah, payah buat lu mah udah. Udahlah, Bet. Malas bet gua nemenin lu. Mulut gua bubusa doang ini kering. Kagak ada temennya sekali. Apa ke itu sediain? Es osron kek. Ciki jeki kek. Ya, Bet. Udah sih gacor banget. Gak ada pergerakannya. Garis gak busuk, garis gak busuk, gua tolongin garis. Ya lu, gacor banget lu, kayak burung pentet lu. Teng, yang bener apa nulis? Jelek banget. Buset, ini udah cakep banget, Le. Yang penting mah kebaca. Malah nulis Arab gundul lu. Kita kuning itu mah. Teng, tolongin gua ya. Tenang-tenang aja, lu pasti dapet dia, Le. Gua nih, gua belum kawin-kawin nih, gua pantaran pun asem. Buset, tua banget lu ya. Tua, temen gua ada yang punya cucu. Lah, gak cik amat. Babanya. PA. Ya udah, Teng. Udah nih, jam dulu nih. Akhirnya gua dapet apa nih? Bagus gak nih kata-katanya? Set, bagus banget, Teng. Set, kayak Karir Gibran lu, Teng. Buset. Kayak Wes Rendra, anjay. Kayak Ril Anwar, dah mantep. Mantep. Buset, kayak bikin kapal-kapal. Nih, Le. Oke, nyuruh gua, tuan gua sama lu. Lah, siapa yang nganterin? Ya lu lah. Gua. Ntar gua traktir lagi. Bener ya? Bener. Oke dah. Gua lagi dapet kusuran. Mantap nih kalau begitu dah. Gua gak enak malu gua. Ya. Yaudah, Le, gua cabut nih. Ya, semoga berhasil ya. Ya. Suwe banget, Ole. Gue disuruh. Dia yang mau jatuh cinta sih gue yang ribet. Tapi nggak apa-apa dah. Gue dibeliin dawet lagi sih sama dia. Enak manis. Ah, susah amat ini kunci. Mana ini Bang Basit? Lama banget gue tungguin. Keburu bapak gue tahu ini mah. Assalamualaikum. Maaf Neng, lama. Gak apa-apa Bang. Mau ngapain sih lama banget? Tadi nyapis motor dulu. Kan keburu bapak tahu ntar. Udah yuk Bang pergi. Ntar lu kok buru-buru banget, baru juga nyampe. Ngaso dulu ah. Yaelah, kan Neng udah nungguin dari tadi. Nah, dulu, tau nggak nih? Awannya sekarang lagi cakep banget. Orang gelap kenapa? Begini. Ih bagus no di sana. Kenapa coba? Kenapa? Kenapa? Soalnya dia tahu kita lagi bahagia. Waduh, parah bener tuh si Basit. Ada cewek baru lagi tuh dia. Emang bener-bener playboy nih. Playboy cap kusen. Gua gepin ah, gua foto. Mampus lu, Sit. Biar Siti tahu nih betapa playboynya dirimu. Udah nemu cewek baru aja. Parah emang. Hahaha. Mampus lu, Sit. Bukti kental nih. Gue bilang Siti ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lu, Teng? Gue mau nyampein kabar baik dan kabar buruk nih. Duduk dulu ya. Ayo duduk. Jadi sini gue mau ngasih informasi penting nih. Informasi apaan? Kabar baik sama kabar buruk. Kabar buruknya dulu. Kabar buruknya? Nih gue kasih tahu ya. Nih ya. Halo, gue cari dulu. Nah, nih, lu lihat dah. Pegang apa? Siapa nih? Cewek baru tuh. Parah kan? Bang Basit tega banget ya. Terus gue mau dikemanain nih? Mana mesra banget lagi. Ih, Bang Basit gue gak nyangka ya. Ternyata dia playboy. Parah kan? Emang Basit mah playboy cap laler ijo. Emang iya? Iya, dia mah ganteng doang. Tapi hatinya mah ya buruk banget. Parah, gue gak nyangka sih. Iya, cewek secantik Neng Siti aja. Iyalah. Masih dianuin ya? Diapainnya? Meninggal. Makanya. Terus kabar baiknya apaan, Teng? Nih, jadi kabar baiknya si Olen nitipin surat ke gua. Baca surat ya. Apaan nih? Baca aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruntuk Neng Siti di tempat. Dengan kedatangan surat ini, Bang Oleh ingin menyampaikan bahwa Bang Oleh mencintai Neng Siti sejak dulu. Dari seluruh wanita di muka bumi, hanya Neng Siti yang Abang Oleh pilih. Lope-lope, sarang heo, aku padamu. Kurang lebihnya, Bang Oleh mohon maaf. Akhir kata, Bang Oleh mencintai Neng Siti. Yang bertanda tangan di bawah ini oleh Sugar Glider. Gimana? Jadi selama ini Oleh memendam rasa? Iya, makanya itu. Gue baru tahu. Iya, lu mau ngeliat Basit gak? Mau dong. No, dia depan warung. Tapi gue kesel banget. Kesel apa? Ntar gue cemburu gimana dong? Ya nggak apa-apa. Enaknya mah dilabrak kok gitu. Iya. Iya. Bantuin ya. Iya siap. Ya udah yuk. Lu mau ngeliat? Mau dong. Ayo. Ayo. Ayo Bang. Lama banget ah tungguinnya. TikTok dulu tadi kita. Buset. Ternyata benar kata orang-orang Bang Basit playboy. Lah, Bang, dia siapa, Bang? Ntar dulu, Neng, ini bisa dijelasin bentar ya. Jadi gini, Neng, ini nggak seperti apa yang Neng lihat. Ah, udahlah, semua cowok sama aja. Lu lagi ngapain di situ? Lah, gue sama Basit mau pergi. Lagian emang dia siapa sih, Bang? Masa sambil marah-marah kayak gitu? Tahu, Neng, dia mah cuma temen sebenarnya. Udah tenang aja. Beneran teman doang? Iya, udah tenang aja. Suwe banget punya temen cepu, kumis pakai arang aja juga biar hitam, belagu banget lu. Ah, Rasain lu sih. Emang jahat lu, Bang. Cukup tahu gue. Bang, jadi benar Abang playboy. Enggak, Neng, itu tadi cuma temen. Teman doang, masa tadi dia ngomongnya kayak gitu? Iya, dia ke bawah hati kali, sokap gitu dah pokoknya. Bohong kali ya, Bang. Beneran, Neng. Udah ah, males lah. Lah, Neng, lah. Neng, tungguin. Lalu, Neng. Neng. Abang bisa jelasin. Ah, jauh banget sih. Hari apa sih gua? Aduh. Gimana kemarin beritanya? Tenang-tenang aja lah sama gua mah. Urusan lu lancar. Berhasil nih. Berhasil. Jadi kawin lu gua dong tahun ini. Iya, gua doain dah ya. Mau gua rapat pasti gua kalau bawa Neng Siti. Buset. Iyalah. Terus gimana lagi? Jadi kemarin gua juga ngeliat si Basit le sama selingkuhannya. Parahnya. Ya gua gapin aja tuh bocah berdua. Terus Gua ajak Siti buat ngegapin dia. Siti marah nggak? Apa cemburu? Buset, marah bener. Marah. Iya, ini mah udah le, kesempatan lu. Kesempatan gua Basit pergi, gua masuk. Ya, mantap dah. Gua bawa pulang dah ke rumah emak gua. Lu apain? Madu. Terus Ya begitu dah. Ngomong selingkuhannya si Basit siapa sih namanya? Si Lasri le. Si Lastri. Iya. Set, kayak film pendekar-pendekar kerajaan itu. Buset. Tinggalnya di mana dia? Anak Kalba, lu tau gak yang turunan tuh? Turunan, turun aja terus. Pinggir kali yang samping jamban ya. Nah, iya betul. Berarti peluang gua makin besar dong. Buset, besar banget le, kayak jumbo. Tapi gua ngomong-ngomong gua nggak enak sama Iman. Nggak enak apa lu? Kan dia dulu deketin Siti, kalah saing sama Basit. Basit, iya. Ya juga sih le ya. Gimana dong lu Gimana ini? Ah, tapi gua pengen berusaha dapetin Neng Siti. Lagian juga kan suratnya gue udah kasih kemarin. Responnya, lu lihat mukanya gimana tuh? Sumringah banget kayak orang habis wudu. Buset. Iya. Makin seneng aja dah gue ini. Lah ngapa jadi kayak serigala lu? Ganteng-ganteng serigala lah gue. Ah, ganteng-ganteng Bernard lu mah. Ai. Ruang irkus naik Vespa. Lu ngapa man? Kayak mau nyungsep. Masa ini le, motor gue memang begitu mulu. Mau nyeruduk mulu kayak banteng. Buset. Benerin apa paling berapa sih rem? Ah, udah itu mah begini juga mantep banget. Itu mah cewek banyak yang ngantri. Motor lu ada dua. Yang satu gue balikin lagi ke Bang Haji. Buset. Emang Jadi apa? ini lebih murah le. Jadi kan gue untung. Duit dari Bang Haji balik, ini beli motor murah. Tapi keren sih. Buset, gue mau keren Muka mulu. klasik, motor jadul. Mantap. Cocok. Cocok ya? Iya. Bukan main. Kayak apa dah? Kayak apaan le? Rantai keteng. Ya. Bisa aja lu Bernard. Tapi ini lu berdua ngomong-ngomong tumben banget ini, akur banget. Kayak pun asma sama belarak. Tumben lu sama Jah main. Iya lah, lagi ada ikatan gua. Parah. Lu tadi ngomongin gua lu Le ya. Sih. Gerbat ngomongin lu. Kagak ada faedahnya. Tapi ngomong-ngomong lu mau kemana ini? Mau ngelancong Neng Siti kali? Siti lagi. Sekarang mah gua ada kagak mikirin percintaan Le. Gua udah move on dari Siti. Sekarang gua lagi fokus mancing. Gue pengen ikut kejuaraan mancing dunia ini. Mancing championship di Jerman. Mancing keributan, Teng. Iya. Sekarang mah emang lu demen kali sama Siti? Tapi sebelumnya mohon maaf man, gue man. Ya, maaf ya. Iya, gue maafin. Gue sebenarnya demen banget sama Neng Siti dari dulu. Tapi gua nggak enak sama lu. Lu nggak cemburu kan? Kagak, Le. Kata kagak. Masih malu, lu tuh gua paling baik, Pak. Ribet banget lu. Budak, Pak. Akhirnya gua dapet cewek juga. Iya, lu emang kalau lu suka sama dia, lu perjuangin cinta lu, Le. Gua perjuangin iya, pokoknya. Gitu. Semangat dah buat tuh pokoknya. Kalau gua sih emang udah nggak ada semangat lagi sih, gua lagi fokus mancing sebenarnya ini. Ya udah dah, kalau begitu mah. Udah, kalau udah lu ikhlas mah gua iya. Udah tenang ini. Heeh. Aduh, pokoknya mantep banget dah. Iya, semangat buat lu mah ya. Biar lu kagak jadi bujang lapuk juga ini. Kasian amat, kasian kan. Iya, makanya. Lu mah temen udah pada punya anak, udah ada yang mau punya cucu kali temannya mah dia. Iya, tua-tua iya. banget sih. Udah expired ini iya, mah. Iya, parah ini mah. Orang kalau makan lu mah ibaratnya udah muntah-muntah ya, muntaber ya. Makasih man ya. Iya, udah. Baik banget iya. lu mah. Siap. Ya udah dah, kalau begitu ya. Gua mau ke rumah Betong dulu ini. Ya udah gitu. Iya, mau melatih skill memancing gua. Mantap, Man. Iya. Semangat, Man. Doain gue nih mah biar jadi juara dunia. Iya. Tingkat mancing sedunia ini, ya, sebagai teman mah gue selalu doain lu, Man. Tuh, Le, lu dikasih lampu hijau sama Iman. Giliran lu yang berjuang. Iya. Ntar gua bakalan perjuangin dah Neng Siti. Iya, emang kudu begitu, Le. Kalau pengen dapet mah. Tapi gua mau ke rumahnya gua dulu. Ngapain ke rumahnya lu? Mau masang gas. Emang dia kagak bisa masang gas? Kagak, masanya udah kabur. Ya Allah, kasihan amat, Le. Siang. Ya udah, sebagai cucu yang baik mah lu harus memasangkan gasnya. Ya udah, ntar gua mau ke sana ya. Ya udah gitu dah. Ntar abis itu baru gua ke rumah Neng Siti. Iya. Semangat, Le ya. Yuk. Iya. Bang Iman kemana ya? Minta maaf nih, ternyata masih playboy. Teng. Ah, ya. Dari mana, Teng? Ya, habis beli kopan di Ketapang. Ada apa emang? Lu tau Iman di mana nggak? Iman. Oh, dia mah katanya mau mancing, mau Cibetong. Lu? Iya, emang lu ada apa nyari ini, Man? Gua mau ketemu. Ada urusan kali? Iyalah, minta maaf. Ya udah dah, dia biasanya di kebun sih mancingnya. Iya. Thank you ya. Iya. Lah, lu habis dari mana, Teng? Habis beli kopan gua. Kopan di mana, Teng? Di Ketapang gua. Oh iya, Le. Tadi gua samprogan sama Siti. Terus? Iya, ada bilang sih dia mau ketemu sama si Iman. Gue amat Iman. Katanya udah ikhlas buat gua. Nah, kagak tahu, Le. Parah kan Iman? Parah, gagal kawin lagi aja ini mah gua. Ya mendingan lu ya, lu paranin aja, Le. Ludak tuh Siti. Emang ketemuannya di mana? Katanya sih dia nyariin Iman, kan Iman mancing. Iya. Di sawah berarti, tempat di kebun. Biasa itu. Iya. Yang dia nangis-nangis itu. Nah, iya bener. Kagak tahu diri banget tuh, udah ditolak juga. Sobat ganteng dia. Iya, ya udah ya, ayam gua pada lapar-lapar banget ini. Kayak orang puasa. Lu jualin aja ayam. Ya. Kalau nggak lu goreng buat lu makan. Ya. Ya. Ah, guluman lah. Ngomong doang mau mancing kelas dunia, mancingannya begitu modelnya. Ya bang. Sing penting mah yakin, Bang. Penting yakin, penting ya, yakin. Yang penting mah nih. Nih lihat nih, gua dapet nih. Nih lihat nih. Aduh, salah. Bang. Percuma, Bang, pancingan bagus kalau dari hatinya nggak mantep mah. Mancing mah pakai empan, pakai hati lagi. Ya, Bang, bekerja bersama hati kan. Kayaknya Iman deketin Siti lagi itu. Buset, udah muka kayak kriminal, sama cewek dokoh banget. Ngomong doang ikhlas ke gua, ikhlas gue. Ikhlas biji mata lu meletak. Tapi lu mantep juga, Man. Udah bisa move on. Buset, Bang. Untuk apa, Bang, menyesali sesuatu yang sudah pergi, Bang? Ya enggak? Untuk apa, Bang, mengharapkan sesuatu yang tidak pasti? Hidup itu perjuangan, Bang, bukan percintaan. Hah. Kayak Mario Teguh lu. Bang, Bang, Kalau bang, hidup lu. kita Tukang tangisi bakso mulu lah. Kita sesali mulu. Set. Ntar aja stres, bunuh diri lagi. Kayak yang udah-udah di berita-berita. Apa? Itu pada bunuh diri gara-gara cinta. Hah. Kita mah sekarang yang ada aja, Bet. Gue lagi pengen fokus mancing, Bet, bukan fokus percintaan. Tapi ini kita mancing kagak maju-maju, Man. Kalau maju kita nyungsep, Bet. Iya juga sih. Pe amat lu mah. Woi, Ah. nyungsep. Belum mat ah nu. Tetelin doang ini mah sama ikan cere. Ini. Bang Iman. Lah, itu dia ngapain, Man? Kata lu kagak main cinta-cintaan lagi. Tahu. Gue kagak tahu mau bagi gua duit kali itu dia. Gila apa? Kali. Bang, Neng Siti mau ngomong nih bang. Mau ngomong apaan sih, Neng? Abang kan udah kagak mau fokus percintaan, Neng. Abang lagi fokus mancing. Mau ngikut lomba pancing sedunia ini. Pancing championship. Jadi kambing cong ini mah. Udah dah gua. Ya, nggak apa lu. Lu ngomong Eh. cinta-cinta kagak cinta. Diam. Masih aja main cinta-cintaan. Ada apa yang memang, Neng? Sebenarnya cerita aja cerita. Mau ngapain emang sebenarnya kesini? Kagak gatel ini. Perawan ke kebon-kebon. Hah? Bang, Neng mau minta maaf tentang yang kemarin-kemarin. Yang mana, Neng? Yang kemarin itu loh, yang sama Basit. Ternyata benar si Basit tuh playboy. Ya, Neng. Buat Neng minta maaf ke abang. Sebelum Neng minta maaf, udah abang maafin, Neng. Neng mah nggak usah takut, udah. Tenang-tenang aja. Abang mah udah abang nggak simpen dalam hati yang kayak begitu. Abang udah ikhlasin. Udah abang ridoin, semuanya udah abang rela itu mah. Karena emang bener kan kata abang, Neng. Emang Basit tuh playboy. Semua orang di kampung ini juga udah tahu kalau dia playboy. Makanya Neng jangan terlalu terbawa cinta oleh dia. Yang ada jadinya begini kan, Neng kecewa, Neng galau. Ya enggak? Ya iya, Neng. Manggut-manggut aja kan nih kalau dibilangin. Hah. Lagi Neng, abang udah nggak mau fokus dengan percintaan, Neng. Abang mau mancing aja begini, Neng. Biar jadi juara dunia. Iya enggak? Juara dunia mancing ini mah. Abang lagi ngikutin ini perlombaan. Yaudah, Neng, kalau emang Neng mau minta maaf, abang maafin. Abang mau fokus mancing dulu nih. Maaf ya, abang nggak bisa nganterin Neng ke rumah. Neng bisa kan jalan sendiri, Neng? Bisa, Bang. Iya, yaudah emang pinter deh ya. Iya, yaudah begitu aja, Mbak, Neng ya. Ya udah bang, Neng pulang dulu ya. Ya udah, Neng, hati-hati dah. Buset. Anak perawan kagak ngucapin salam ini. Iya lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah ngepen percintaan. Lah, masih mancing lagi aja lah. Rozin, lu ngapain di mari? Neng ngapain sih di situ ngobrol sama Iman? Abang kan cemburu. Tadi Siti minta maaf sama Bang Iman. Yang kemarin-kemarin. Tapi Neng, kemarin surat abang udah dibaca belum, Neng? Udah. Udah. Itu ungkapan isi hati abang terdalam loh, Neng. Kalah sumur mah. Tapi Neng mau nggak jadi pacar abang? Ya udah bang, kita jalinin aja ya. Kan kedepannya nggak ada yang tahu. Neng, ya Allah, akhirnya dapet Neng Siti juga, ya, bisa kawin dah gua. Ayah, Siti. Ya Allah, Brong Madu, kenapa seneng betul? Terus begini. Apaan lu? Gitu. Lah iya, terus lu depok begini. Woi. Ya goblok. Gua kelihatan sini ya? Gagal mah mendak-mendak. Sini. Puser lu gigit. Kan ngikutin dia. Aan mau nyebur, Beon. Widih, dikit lagi. Dah ya. Cobaan. Nyawa banyak kemana? GTA dia mah. Anjing pualang. Ada nggak burungnya? Panji Pualang. Ini nyari apaan sih? Net. Sini lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat temen-temen apps konten jangan lupa ya support terus channel kita. Jangan lupa di like, di share, terus diapain lagi coy? Betul. Di subscribe, di komen supaya kita terus berkarya nih. Dan kami keluarga apps konten mengucapkan Bodo amat.